Dílam go bhfuil an scéim seo ionta tábhairteach ar go leor bailí ach an rud is mó heas amach domsa ná aspa deisna atá ar fáil do dhaoine óga an teanga seo a úsáid go nádartha agus díreach a lóirt seachas í a bheith mar ábhar acadú le bháin. Is minic a chluiseanmuid scéalte ó dhaoine ag caint faoi gur rastal sé ar scoil ar feadh níos mó le 10 bliana agus níl siad in an focail Gaeilge úsáid agus is tóca go bhfuil go leor cúisna leis sin ach cean na feiban is mó ag an muid chéin ná nachhuair siad deis an teanga úsáid go sóisialta agus bíon an aib sin le feiceáil in scoil na tí a héin agus tí dó in scoil na tí a héin is tóca bíon cultúr Gaeilgeach chathú agus bíon an Gaeilge mar cheanga commerceáide agus múinseoireachta acu ach fós bíon feiban in scoil na áirithe a dtíobh an teanga bheith in úsáid go sóisialta sa chlós nó taobhmuid a bailí na scoile agus is tóca go bhfuil ró le an scéim an sin le léirú don na daltaí gur féidir le gach éon gnéad an saoil a bheith acu trí bhean na Gaeilge. Agus in scoil na tí dó tá níos mó dúchlan fós acu a dtíobh deis na nádartha cainte a crothú donna daltaí ach go dtí go bhfuil se sin an ní dóilm gur féidir le tuiscin ceart a bheith acu ar an Gaeilge mar bhó commerceáide seachas mar ábhar acadú le scrúdú a dhéanamh agus an sin dearmad a dhéanamh de. Ní rastal mé héin ar Gaelscoil ag an mún levéil ná ag an dara levéil agus braham dá mé rud mar seo ar fáil go mbeadh sin ní tús a chur le mo héil trí Gaeilge bhaid níos luche agus braham gur chail mé amach ar rud éigean sin ach bhrálam an deiste na hort do níos mó dhaoine óga agus a léirú dóibh go bhfuil spás an dóibh an seach in saoil na Gaeilge agus go bhfuil ról acu héin gur féidir le a bheith acuáin agus gur féidir le a bheith mar chuid den phobal speisialta seo. Tá sé táchtach gomach a lehéad a scéim an ar watha le meon agus dearfacht i le natanga a crothú agus a cothú le linn na bliana agus idir scoil. Tá gálas le scéim ar nós Gaelbhratach. Le cinntiú go bhfuil deis ag daltaí an tanga atá eilamacha susio maranga a úsáid las moda. Rud speisialta faoin scéim seo ná gur bíad na daltaí atá i bhfeil ar seo a crothú agus a cothú is iad san atá ag crothú na deisina sóisialta seo las mod an seo maranga agus rud éagsúil é sin nach gcíonn tú mór an. Séad an féin go bhfuil ionta tábhairteach go bhfuil scéim ar nós Gaelbhratach agin in ar scoilní. Chuann si luach faoi le ar an Gaeilge dosach bora agus feictar an Gaeilge mar rud gníomhach agus rud ina bhfuil gach eile duine páirteach sa scoil. Níl lehéad de tep nó pás nó ordmarcha á leis an Gaelbhratach déan an gach scoil a níhil agus tosníonn siad san áit in bhfuil siad agus críicníonn siad náit in dastíon mo héin críicnú taréistóibh na spricne a bhaint amach. So sa chuí sin is cínse go bhfuil an mún le ionteach sothlúpa agus lastig den scéim agus den scruptúir tá gach eile scoil in an Portugalacha agus dul chun cína dhéanamh. Is deas a bheith in an takeíoch practicúil a thuirt de bhúntaí tá an tálam go raibh mé ag gcónaí muineach go chuid Gaeilge ach tuigim freisin, bhfuil se go deas a gcónaí a bheith in an ceisní a chur gcuine eile agus multaí agus smuintí a roinnt lena chéile. Agus tá mé héon éis an túfás ólam a bheith ag obair lena scoilní am léana tá clásanna agus cluichí agus ranta agus arán íoch nu a feici agam. Agus cumát sin tá an pobal eile sa scoil a gceist le seo, so gomininic ní hiad na páistí is láidir a go hacadú letá ar an gcuiste agus tugann sé deis do chuile na Portugalacha agus go mbeadh cuimsiú arsúil fud fad na scéime. Well, kidwaid and stuff tar show login no kids tartach den role so na ahenta sa hort done ja over a tar show sna milche skol na agus ag na milche montreas dalti ar fod na chera agus tell you den sar over sin a spragu agus taki up the hort den montreas agus na dania tag torch foin over sin kumai tamajan hon Níháin takeíocht the hort den montreas sin ach sort nascinna a churthú adarthú ar fad agus sort linra a chathú idir na montreas seo ar fad agus fórum
chuir le chéile ina dé glá smuintí agus aisna agus rud é practicúla a rinse lena chéile, mar ag dearna dála leis an gile agus is teangatána agus is rud poblbal agus sin dóis fearr le nós na Gaeilge chothú na an teanga rinse le chéile agus smuintí agus a hanrod a rinse trí amháin.